Emobwenerete moagacherwe echiiro. Chinsemo chinde abang'ina ebagosaba echiiro, mwanyora ase mogosiekera emesigo yaino, mwagenda nakaburi ka gaki tiga gosaba amaburi, nkobaita ande. Saba echiiro. Bono buna inche nare gotaka kobakorera egosori, nare kobaretera ebibuyu bia lita isirini mobuchere amache, inki nkobaretera chi, chi, chi ebisima. Egesima monyore amache mogotumia Amatuko amange, bono nki mogosabera amaburi gaki chiswitari? Mokorete igo more igo. Eh? Saba ebinto bichiete gose naki chiswitati abagaka baito. Riburi embura gegotu obokendu boche obonge rikoenda gochia igoro. Lakini echiro omonto nabune. So tosabe ebinto ekiagera chibesa chi'ecounty echire chinyinge. Motige gosaba amaburi. Mwaigure? Saba ebinto bi biteneine, enyagitari eteneine, kera egento geteneine igo gegokora emeremo. Abagaka baito, gose naki natebire, basabe ebinto bikorete ki? Biteneine, bigokora emeremo, nario ebinto bikoba buya. E- e- Ekwerende yagachire echiiro eteneine, enyagitari yagachire eteneine. ECD class kerosiri geteneine saba ebinto bikorete ki? Irorera saba ebinto bikorete ki? Ebinto bikorete ki? Ebinto biteneine. Abagaka baito ebinto bikorete ki? Biteneine. Yes. Motige ebinto biteneine naende bigokora egasi. Tari bo? Ee, motige gosaba ebinto ebi ebisinini moragere ngechigwe. Ebinto bikorete ki? Biteneine. Yes. Ee, ndaigwe bobe. Tintageti korora omonto ogochiasera omong'ina. Alafu.